Come on, dance with me, move your body, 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 your legs with me. No i czekómë, czekómë na nowëch słëchińców ze Słëpska. I przëbôczã, że òd pôrã dniów jesmë téż na 87,6 FM w Słëpskù i òkòlim, za jaczis czas bãdzemë téż w Lãbòrgù. Żelë môta jakąs familiã, drëchów w Słëpskù abò òkòlim, dôjta jima znac, że je taczé radio Nord FM, co terôzka òdbiérô òkòlnëch mat. Bò më tam jesmë nowi, jak dzeckò w nowi szkòle. Më sã mùszimë ze wszëtczima zapòznac, a żebë sã zapòznac, mùszimë pògadac, a pògadac to je tëli, że trzeba naju włączëc. Nalezc i włączëc. 87,6 w Słëpskù i òkòlim òdbiérô terôzka Radio Norda FM, a jesz w tim rokù, jesz latos, za niedługò bãdzemë miec w Lãbòrgù. Dëcht to sã rozniesnie. Rozrosce, hewò, tak to miało bëc. No i czekóm na pòzdrówczi, mòże téż mògã bùrstach, tak jak Krzychò Kaszëbsczi Princ, tej bãdã jã pisac na Messengera Radia Norda FM, to je za darmôka, nick to nie przińdze, nick to nie kòsztëje.